Miqyaer lafkhoer nuisar of lof-ur laer dawqcawq puq ma de. Taq-eu dawqdaq tiq hmq jav mae. สำเนียงส่อภาษา กริยาส่อสกุล laer taq-eu dawqdaq tiq hmq jav mae. Aermawf dawqtsuif nar, kawqsheuq tersar khoer-aq, aqjeq-eu dawq pyeuf nga laer siqlar-awr, mrdov shardov laf khoer-aq, aqjeq-eu arguq pyeuf nga laer siqlar mae jer. Aqgeujeq-eu arjeuq arca pyeuf nga laer siqlar laer nga. Dawq ngaeq gar narhaq nar, aqjeq-eu สำเนียง kawqsheuq narhaq nar, aqjeq-eu dawq nya laer siqlar-awr nae, mrdov shardov laf gar haw nar, aqgeujeq-eu arjeuq arca nga laer siqlar mae jer. Ngeur mq-eu nya laer sharnoeq-eu shir nawr. Taq-aer tsawrhaq mawrle nar, สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ laer janr taq-aer tsawrhaq nga laer siqlar mae lawr. ญี่ปุ่น tsawrhaq deuq nar lawr, lawr, aqjox ทักทาย ありがとう laer ทักทาย lawr-aer, lawr dawqcawq puq-a laq ma. Lafbuiq nar khawf ni-aq laer janr nga nae haq-awr haq-awr laer lawr. Mrdov shardov laf nga teu jir ni paqlaq nar beu-aq laftsaf-aer mae nae aqduimaf aqkaq dzeur laf ngae-aq laftsaf lof-aer, aqdir mar nar paqlaq mae dzawgeuf lawr nga aqduimaf aqkaq jir ni. Mrdov shardov laf gar haw nar, aqgeujeq arjeuq arca nga laer siqlar mae laer aqcawq dawq teujaev-aer mae de. Kawqsheuq tersar narhaq nar, aqjeq-eu dawq pyeuf nga laer siqlar-awr, mrdov shardov laf gar haw nar, aqjeq-eu arjeuq arca nga laer siqlar mae laer taq-aer dawqdaq tov jav-eu mae. สำเนียงส่อภาษา กริยาส่อสกุล nymrcif ngaeqlar-eu laer ghae garkawv, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv, nymrcif nar 26 deuv tiqdeuv-anr khawvlar dzeur-euq nga, 26 deuv tiqdeuv. Aqjeq garkawv ngaeqlar nga laer ngeur nar, รู้ ดูผลก็รู้ว่าต้นดีหรือเลว Arsiq-anr haw nar, arbawr khoer muiqmuiq doerdoer siqlar-eu mae. Arbawr khoerbawr muiq-eu arbawr pyeuf-awr, arbawr khoerbawr doer-eu arbawr pyeuf nga laq laer, arsiq-anr haw nar siqlar mae laer aer-eu garkawv-anr tafler nae ngaeqlar ma de. ดูผลก็รู้ว่าต้นดีหรือต้นเลว Arsiq-anr haw nar, arbawr khoerbawr muiqmuiq doerdoer aqjox ghae nga laer siqlar-eu garkawv-anr tafler nae haw ma. Heu aqgeujeq garkawv-anr tafler nga laer uqdzan nyaef nar khawf ni-aq, marjawv ni Kalizaq ma laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, mrdov shardov laf khoer Kalizaq-anr geur ni yamr yashar-eu gar mae. Ngar-aq Kalizaq ma de laer dawq ngaeq-eu khoer nar lawr, khoertaef-aer maqngeur de, dawq ngaeqdov laf taef maqngeur, mrdov shardov laf jir ni aqyawf tiqkanr yacan-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer muiq-eu shawr-eu aqduimaf jir yawmuiq-eu shawr, Miqyaer-eu zaq pyeuf-eu baqda mirnae yawmuiq yashawr-eu shawr nya ma lor aqduimaf Kalizaq deuq. Ghovshaw-aer taef lawr, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr aqduimaf Kalizaq ma laer aer-eu mae. Yawtsaq yawdawr-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu gar nae aqduimaf maqtsaq maqdawr jeq mr nar, marjawv ni ghae-eu Kalizaq ma laq narhaq paq ghae mae. Teumirnae วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq daefjeq daefkawv laer uqdzan daqtaq-awr arpyar daqtaq-awr nae ngaeq-eu nymrcif 26 deuv tiqdeuv khawvlar mae de. Teu nar, Kalizaq daefjeq daefkawv hawr nae Miqyaer maqjan tsawrhaq daefjeq daefkawv maqgawf ler nya-eu dawr naq-aer jav-eu garkawv-anr tafler nae ngaeq-eu jeq pyeuf ma. Ngar YouTube paw ไลฟ์สด laer janr nar-euq baqda mirnae, ngar ghae-euq laer cae laer aqter uq yajanr nga de. Lawq Facebook paw ya cae dav nga. Nymr ngar cae laer janrluf ngae yamq mae aqduimaf jir ni tiqkawv lof-aer cae laer janrnaeq laf de. Yawqha-euq Facebook yawqha laer cae dav naeqlaf lawr. Khoerlof-aer janr nar, tsawrhaq armuir arpar ghaq jawr nar arpar ghaq-anr keuv-ir, aryar ghaq jawr nar aryar ghaq-anr keuv-ir-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq bi narhaq lar ni gharduq laer aer ma dawr. Tov-aer kurcawq jeq pyeuf ma de. Sarsuq ni jawr ngae-aq tersar tiqjeq maqca lar nya lawr. Nawmae banq-anr yawdzuiq maqdzuiq lar. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq ngaeqlar laer nuirlar nae gardawq lar nae-euq ngaeqdanq baelar nar haeq kuqbyan mae tiqjeq navnav tsoeq gar khawf dur. Aqkar nmr nar, nawmae banq pirpir ghae lar-awr nae harceuq parceuq lar laer par laejae lar mae. Lof ghae ngar nae lawq Miqyaer gar mr gar mawrdo jir ni arcuiv maqcaw muiq-eu baqda mirnae nga. Nuima maqgm naeqlaf baqda mirnae arlof ya shaq mya de. Aqjeq laer aerkhawf ni tiqjeq maqngar lawr. Aqduimaf zaqmuiq jawrshar dov-awr, yawqha zawq nae yawqha lmrboq ni yajawr-eu teu nar guiqlanq yawdzanr pyeuf mae de. Ngeur dzaeq buq-ir law-ir-eu jeq aqdui ha za-awr nae, buq-ir-eu jeq maqya smq-ir ni Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq uqmov aqdui ha daefnya jawrnya-eu teu jir ni guiqlanq yawdui ma-aer huiq-eu tiqjeq pyeuf mae, guiqlanq yawdui ma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf mae laer aer-eu ma. Ngar ghae-euq cae laer janr ngaq dzeur maqlawr. Page paw khawf ni-a cae dav taq nar, ngaq-euq Facebook profile lawr, profile gawr khawf ni-a cae dav taq dzeur ma de. Nar teumirnae nymr paw-aq, guiqlanq dawqmaeq-eu Jarlif maeq-eu lafkhoer le ur ma lawr. Heugar lar ur taq yawqghaq navluf de. Sanqbof bofdav laf-iq mae nymr paw-aq, heupaw bi davlar ni janr taq le. Heupaw janr dav nar nymr Facebook lof-aer civ dur ler nga laer lawr, Facebook maqngeur de laer bisiq nyani gharduq-aer ma. Facebook maqngeur laer bisiq ni gharduq lawr. Nymr paw heupaw sanqbof bi bofdav laf ni laer janr taq ma de. Aqsurghaq khawf ni heugar urlar taq dzeur. Ngaq-euq YouTube lafkhoer haw jawr nar, like laer bifnaeq laf nya mae de, tiq ghaq tiq like bifnaeq laf-awr nuima arbar bifnaeq laf. Facebook paw kharjanr dav-eu lof-aer yawqjeq navluf heugar YouTube paw jir ni janr dav nya mae lawr. Nar sanqbof jir ni bofdav laf nya mae de. Sanqpaq Bofdav narhaq gar mawrlar mae lawr laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Guiqlanq yawduir ma huiq mya de. Nymrcif-eu gar mirkhanqzaq lawnmr-aq ngeur dzaeq taiq mirkhanq lawr, taiq mirkhanqzaq lawnmr-aq nymrcif nae danqbae laer jeq mae. Armyav mir mqsiq, nyiq mir mqsiq, smq mir mqsiq lof jav mae lawr, yawbui bui laer bi jav-eu de. Aqgeu jeq yawbui jav nga laer ngeur nar, taiq dawq ลอยกระทง laer kur nga lawr. Teu pawqlawq arpaf teu laer byov-awr nae-euq lawr nar, nga jaev-anr bae soeqtsov soeqtsov-aer yawjeq jawq laer soeqtsov jawq taq-awr nae lawr, ircuf bae-euq lawr, ghanrcae nyiq pav aryaer dawvdav laf dawvdav laf laer lawr, pyur dawv-anr nar dawv-anr laf laer nar, sanqlaeq dawv-anr nar dawv-anr nar, tsirkanq dawv-anr nar dawv-anr, tsirkanq bawdov-awr nae sanqlaeq dov-awr nae lawr, soeqcawv-awr nae ircuf bae gha bibu ghae gha ghae nga, ircuf bae lawr, ircuf-anr baf-anr nae laer bi gha-eu nga, bibu bi gha-ir nga lawr. Khoer-aq, aqjeq gharduq le laer ngeur nar, taiq tsawrhaq-euq nuijan jav nga lawr, taiq tsawrhaq nuijan. Tiqkhof khof lanni ircuf ya zmq-eu ngeur dzaeq, ircuf lawrgawv-anr tafle dov-ir nga laer aertaq nga de. Nawmaf-anr bae dov-ir maqdov-ir maqsiq mya. Ngaq gar nar dov-ir nga laer nga. Ghof-anr lar dzeur-eu jeq nga-iq. Maqsiq nga. Ghof-anr lar dzeur-eu jeq nga. Saqnyar tiqpov navnav maqmuiq laer ghae nga lawr. Heulof ghae mir jeq nga, aqjeq baqda mirnae maqsiq. Laf-anr taq-eu tsawrhaq smr ghaq nga de. Heu nar taiq mirkhanq lafkhoer pyeuf-eu jeq nar, teumirnae tiqghaq navnav narhaq mae. Kalizaq deuq jir ni taiq dawq nar ลอยกระทง laer kur nga lawr. ลอยกระทง yawbui lafkhoer ir nya mae laq laer lawr. Miqyaer maqjan zif tsawrhaq deuq nar, dawqtsuif maqsiq nya-eu, dawqtsuif maqsiq nya-eu baqda mirnae aqcawq janr nga laer lawr, heulof ja ir-eu lawr de. Teu nar, teu-aq yawduir ma-aer-euq tsawqguf ir paq-aer ghae nga lawr. Teu nar khawf ni-a tiqjeq pyeuf nga de nar, mirkhanqzaq deuq, mirkhanqzaq deuq aernar lawr, nyiq siq bala teu ngae yamq-anr, nyiq siq-euq bala teu ngae yamq-anr nar, nuigaq-eu arnan pyeuf-a laer nga lawr. Nuigaq arnan lafkhoer aqbur miqdaf maqaer, aqlizaq daf maqaer, iqbax mr taf-eu lawr ler. Miqzaq maqngeur, khaqdzerzaq maqngeur gar yuftaf jawrtaf-eu iqbax mr-eu teu ngae nan myaqdzaeq-a laer nga lawr. Ngeur taef-a mirkhanqzaq deuq gharduq lawnmr-aq. Aerkhawf taiq mirkhanq lafkhoer caw tser lar ngae tiqjawr, gaq-eu arnan khoer ngae nan-anr maqngeur-a jer. Aqlizaq guq aqbur miqdaf teu yuftaf jawrtaf myaqdzaeq-eu iqbax mr-eu teu lawr. Aqgeu ngae nan-a nar teu ลอยกระทง arnan pyeuf nga jer. Teu ngae nan-a jer mr dzaeq dzaeq-eu aqjeq mirnae maqsiq-awr mqcif paw yawzanr zanr laer, bala mqtsar, bala lavlo lo lof-aer lof-aer ghae baqda mirnae nuima tiqjeq navnav tov ghae ler-eu jeq nga nae teu nar beu, taiq tsawrhaq nae caw tser-eu gar garkawv pov tser nae ngaeq-eu taef ma lawr. Nar teu-aq mirkhanqzaq deuq daef jeq daef kawv, aqduimaf Kalizaq deuq arnavni gawf ler nya-eu, maqgawf ler nar muiq maqmuiq-eu, nawmaf saqlaq jawrgar ir-awr nae narhaq ir-eu de. Ngaq gharduq lawnmr-aq ลอยกระทง janr gar maqir-eu armyav khof khawvlar maqsiq mya. 10 khof dawqpae pae lar mya. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, aqduimaf Kalizaq-eu daef jeq daef kawv maqngeur mirnae lawr. Nar, uqduq maqgav tanq-ir lawrgawv-anr bae-euq iqbax maqshar pyaeq-ir, nar sanqlaeq maqdof nga laer-aq aqduimaf lof-aer yawqha cawq nae lof-aer byawq ghaq mov-a ir-eu janrnya mae laf laer nar khawf ni-aq teu khawf nawqha aqgeu duq aqgeu tir laer nae nawqha nae jav nga nae. Aerkhawf Kalizaq maqaer, Kalizaq geuf gar nae ghaq maqkhav deuq maqaer nar lawr, Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq deuq nae cawqcawq cawq-aer, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq nae, miqkhaq zaqkhaq khaq taq-awr nae khoerdeuq cawq-eu baqda mirnae jar ir nga nae, aqyawfmaf kharjanr lof-aer janr caw-aer nga lawr, khoerdeuq beu marjawv ni ghae mae laf laer, ghae ma laf laer yawqhar yawqha narhaq naeq paq-aer mae. Aerkhawf ni-aq yawqha nae jar teu nar maqaer nya nga lawr. Aerkhawf Miqyaer-euq maeqshi Miqyaer-euq lafkhoer yawmuiq yawshawr shawr-aer daef-awr aqkar maeq-eu paw Yeqsur Kali zafkale-awr nae Miqyaer maeqshi le ngae jawr, aqduimaf-anr yawdoer daeqlaef khar maqza-eu, yawdoer maqaer muiq-eu shawr-eu Kalizaq pyeuflarni gharduq iqnan nae aqdui ha yawmuiq muiq-aer noeqmaq taq-awr yadaef nga laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Miqyaer maeqshi iqbax taqkhar za-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar-awq ni-aq janr-awq jeq maqngar. Aerkhawf aqkar maeq-eu paw Miqyaer maeqshi iqbax taqkhar maqza-eu Kalizaq pyeuf mawf mir-a laer ngeur nar-awq, maqir ni lawr yawshuif yawdawr dawr-aer yawqha-euq zanr yawqha jawrnan yawqjawr navluf le le-aer, aqdui aqyawfmaf-euq zanr mr nar aqdui ha-anr cawqlaf nga nae lawr Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq aqdui ha-euq zanr mr ngae jir ni aqduimaf khoerdeuq bae cawq nae bi lar-awq lawr. Lawr miqmaq tiqpav aqduimaf khoer paw ir nga laer-aq, khoer paw tsawrhaq maqcawq laf nya nga le. Nar teu aqduimaf yamr paq-aer ghae jeq pyeuf mae. Nymrcif ngaeqlar-eu 26 deuv tiqdeuv nymr-anr taeq, tsawrmawq mawqlar-eu baqda mirnae heulof le mir-a yamq lawr. Tiq-aer larkhaeq ngar maqngaeq laer noeq-awq laeq shir nawr tserpeu-aer ghaq ni khawvlar keuv-ar nga. Jarlif ardeuv tiqdeuv gui ma, Jarlif ardeuv tiqdeuv gui-awr nae ardanq bae-awr nae lof-aer ngaeqdav le ma de. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 17-anr nae 20-anr keuvni, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 17-anr nae 20-anr keuvni laer boftaq mae. Arbawr yawmuiq-anr arsiq yawmuiq siqle-awr, arbawr yawdoer-anr arsiq yawdoer siqle-eu mae. Arbawr yawmuiq-anr arsiq yawdoer maqsiq le nya-a. Khoergar durni, arbawr yawdoer-anr arsiq yawmuiq maqsiq le nya-a. Arsiq yawmuiq maqkhar siqle-eu arbawr deuq turdzae-awr, miqdzaq-anr bafpuiv-eu mae. Khoergar durni, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jaqmyawf myawf-eu deuq-anr, aqyawfmaf nae mrdov shardov laf-eu jeq-anr haw-awr siqlar-eu mae. Heugar nar, mircif ngaeq dzeur yaf-euq lof-aer 25 deuv tiqdeuv lafkhoer Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq-euq lafkhoer-anr jav-eu lof-aer khoergawr-eu nae guitsaf le-eu baqda mirnae, nar, aqduimaf aqkaq sanqbof-anr nae lawr, dawqtsuif puirdov-aq jir ni, arsiq saqler ngae ni jawr-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jaqmyawf khoerdeuq laer ghawqni dawqtsuif lof-aer puirdaq nga de. Aerkhawf taq-eu sanqbof lafkhoer nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jaqmyawf khoerdeuq laer purpuq-eu cavnar ter laer mawqbof anr taq nga lawr. Teughaq yawnyir 20 lafkhoer-anr, taq-eu dawq yawnyir 20 lafkhoer-anr ngar gui ma de. เหตุฉะนั้นท่านรู้จักเขาได้เพราะผลของเขา Nawr tsawrhaq khoerghaq-anr siqnya mawf nar, aqyawf-euq arsiq-anr haw nar siqlar mae. Aqyawf mrdov shardov laf gar haw nar siqlar mae laer nga lawr. Aerkhawf aqkaq-eu dawq nar beu Miqyaer gharduq ngaeqdan jaqmyawf deuq laer marjawv ni teujeq-aer boftaq ngae, teujeq-aer boftaq nga. Nar teu laeq mae-aq nar maqlaeq yar lawr. Aqyawf tiqkawv lof-eu naeq-aer tsaf-eu baqda mirnae dawqtsuif teujeq-aer puir nya mae. Aerkhawf iqnan ngar ngaeqlar laer ghae nar, saqlaq arduq artiv-anr maqaer, Kalizaq-euq arduq artiv-anr maqaer, yamr yashar dov-eu jeq lawr garkawv-anr tafler nae ngaeqlar-eu laer laeqhmq taq-euq ma de. Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq-eu jeq nga. Arbawr yawdoer-aq arsiq yawdoer siqle-awr, arbawr yawmuiq nar arsiq yawmuiq siqle mae jer. Arbawr yawmuiq-anr arsiq siqle ngae maqdoer-a. Aerkhawf ni-aq, arbawr yawdoer-anr arsiq siqle ngae khawf ni-aq maqmuiq-a laer aer-eu mae lawr. Teugar aer-eu dawqtsuif le. Yawmuiq nar yawmuiq siqle-awr, yawdoer nar yawdoer siqle-eu. Yawmuiq gar nae yawdoer maqdov le-awr, yawdoer-anr gar nae yawmuiq maqdov lar nya. Teu-aq marjawv ni pyeuf-eu mae. Uqshoe ardanq bae ngae nae ngaeqdzeur yaf lof-aer nawr hawr nae ngar Kalizaq, Kalizaq teu aqsurghaq pyeuf nga nar Miqyaer-euq zaq, Miqyaer aqsurghaq pyeuf-a nar yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr ghoer-eu gaq-eu jeq byan lawr, ghawqshaq gaq-eu jeq byan. Tiqbyan tiqlof aqyawf lafkhoer nar guiqlanq yawdzanr byan-euq baqda mirnae, aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae lawr, aqdui jir ni Miqyaer shawr-eu lof-aer yashawr, Miqyaer yawtsaq yawdawr lof-aer aqdui ha yawtsaq yawdawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq byan lof-aer aqdui ha jir ni ghawqshaq gaq-eu jeq byan-eu, Miqyaer-aq iqbax pyaeqnya-eu guiqlanq yawdzanr jav-eu lof-aer aqdui-aq Kalizaq tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeqnya-eu guiqlanq yawdzanr yabi jav-eu mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Teu nar Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae aer-eu ma lawr. Aqjeq baqda mirnae nga nar aqdui-aq arbawr yawmuiq bawr pyeuflar dzeur-euq mirnae, dzeurlaf ngae aqduimaf arbawr yawdoer bawr pyeuf-eu nmr. Aerkhawf Yeqsur Kali shiq baqda mirnae aqdui ha-anr tsiqshawr naeqlaf-awr yawmuiq yawshawr-eu arbawr pyeuflar dzeur-euq. Yawmuiq yawshawr arbawr pyeuf-eu baqda mirnae, arsiq bisiq dovle khoer aqgeujeq bisiq dovle nga, yawmuiq ya bisiq dovle mae. Tov mar-iq ngaq-euq daefzir lafkhoer beu maqmuiq jeq taef-aer dovle nya-iq saqlaq-awq, maqmuiq jeq taef-aer dovle nya lawr ler laer aer nawr-aq, yawqhar yawqha narhaq-awq nawr, nawr muiq-eu arbawr pyeuf le laq? Maqmuiq-eu taef-aer siqdov le nar maqmuiq-eu arbawr pyeuf taef-a. Guiqlanq paq-aer mya lor. Tov mar tiq ghaq mirtsaq khoertav-euq Kalizaq deuq-aq yawmuiq laer tiq ghaq maqpar jawr nga. Ngar tiq ghaq maqjawr-a, ngar khawf ni maqmuiq. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae ngaq-anr tsiqshawr naeqlaf-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-eu uqmov yajawr-eu baqda mirnae, Miqyaer ngaq-anr bae ghaq bifnaeq laf-awr nae tov-aer bidaef bijawr nya gar aer dawqtsuif le. Heu nar beu daefzir arpyar daq-awr nae daef-eu khoer parlar-euq baqda mirnae aer ma. Dzeurlar ngae-aq maqmuiq maqjaq-eu jeq mr ma laer arpyar daqtaq-awr nae daef-eu dur teu baqda mirnae maqmuiq-eu jeq dovlar mae. Nymr povjawr arpyar khoer mirkhanq-anr nae paqmawq mawq taq-euq khoer, mawqdov dov taq-euq paqmawq laer bar mya, mawqdov teu dov taq-euq khoer iqnan-aq, Miqyaer-euq lafkhoer-anr mawqdov dov taq-awr nae daef-eu baqda mirnae laeq-ir ca-ir jav mae-aq nar, laeq-ir ca-ir-eu jav mae. Aerkhawf khoer-aq dirdaq-aer bidov lar-eu laer mae nar, dirdaq-aer bidov lar-eu laer maqngeur. Lawr dirdaq-aer maqmuiq-eu jeq mr ma laer noeq-eu deuq nar, marjawv ni arbawr lafkhoer aqyawf lafkhoer maqmuiq-eu jeq anr-eu baqda mirnae arbawr bisiq, arsiq siqdov le mae. Aerkhawf yawmuiq-eu jeq mr ma de laer arpyar daqtaq-awr nae daef-eu gar maqmuiq-eu jeq tiqpov navnav mr-eu aer-eu khoer-aq, maqyaef maryaef mr-eu khoer-aq, khoer-aq, tiq Yorhaq sanqbof khoer gui le nar, lawr Miqyaer aqdui ha-anr tsiqshawr naeqlaf mae laer, Miqyaer aqdui ha iqbax bae pyaeqnaeq laf mae. Aerkhawf dirdaq-aer mr-eu iqbax nar lawrshawr-eu jeq maqjav-eu. Teu khawf ni-aq marjawv ni aqdui ha yasiq nya paq-aer mae. Teu nar teuduq teu tiv-aer keuv-aer nar, saqlaq myaqmyaq tiqpav maqmaeq peuq-awr nae, tiq nyiq smr Yorhaq khawf laf yawkhaer maqgui peuq khawf ni-aq jawr-eu mae. Kalizaq deuq-anr maeq-ir beur laer aernar-anr dzaeq arlor, nawr maqdaq taq-aer nga Miqyaer-euq dardzaq nae aernar garmanr yawdui maqaer kaq-eu baqda mirnae, heulof ghae khar maeq saqlaq gui-aq maqkaq aqcawq nae bibiaer-awr aqcawq nae bidaeq-eu lawr, aqcawq nae yaeqbawq saerlu-aer bijanr-eu mae lawr laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Jarlif heudeuq lafkhoer nar, arsiq maqsiq le-eu arbawr aqgeu bawr maqkaq aqgeu jeq janr-a jeq nymr pov-aq, arsiq siqle gar nae yawmuiq muiq-aer maqsiq le-eu de. Taq-aer dawq nar, ต้นไม้ซึ่งไม่เกิดผลดี Aqkaq dawq jeq laer taq nga. Arsiq yawmuiq maqkhar siqle-eu arbawr laer taq nga. Arsiq yawmuiq maqsiq le-eu arbawr aqgeu bawr maqkaq, bi tur dzae-awr miqdzaq-anr maqpuiv mae. Kalizaq ma lor, Kalizaq ma. Aerkhawf muiq-eu arsiq siqdov le mae laf, muiq-eu jaq-eu jeq mr dov laf ma lor. Maqmr dov laf nar, tur dzae-awr miqdzaq-anr jan puiv-eu laer dawqluf-eu gar dur mae. Teumirnae Kalizaq deuq-awr, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu jeq-anr arduq artiv nae ngar buq-ir dzeur ma. Aqjox daef-awq ngar daef nya. Aqjeq mr-aq ngar mrnya ma laer noeqnoeq-aer taqjawr. Jarlif heudeuq lafkhoer taq nar aqduimaf-anr saqtiq bif-eu gharduq mae. Arsiq yawmuiq maqsiq dovle-eu arbawr turdzae-awr miqdzaq-anr maqpuiv ma jeq. Aqduimaf yawqghaq nav-euq siqnya mae. Kavfae arbawr ka-eu maqaer, siqloer coer arbawr ka-eu maqaer, aqgeu jeq gharduq la, limciq ka-eu deuq maqaer, aqjeq gharduq la, arsiq yawmuiq muiq-aer bisiq le ni gharduq. Limciq arbawr teu yawcoer arjeuq mae laer noeq-awr limciq arbawr ka-eu, yawkhof navluf caer myavni taef-aer siqle, yawkhof navluf maqloq maqshar taef-aer siqle-eu aqjeq janr la nymr pov-aq, turdzae jir-euq mae. Huqsaq kaq ngaq tsawrmawq maqpu-anr turdzae jir-euq dur lawr. Yawqjeq yawq ka par jir-eu maqsiq lawr le. Miqcmq kawv lawr nawr sharnoeq-awq sher dzeur yaf 23 khof ngae, arlawr tiq khof teu arlam arlam dawqpae zaza jawr-euq limciq arbawr, arnan arnan-anr yawmuiq maqsiq le taq baqda mirnae, turcuq dzae jir nae jav nga. Tiqgar navnav-anr dzaeq yawqjeq yawq ka par jir nae awq par jav mae. Aer tov dur-eu mae. Yawmuiq siqle-eu gar aqdui ha noeqtmq-anr nae arsiq arbawr ka-eu mae. Tov durni Miqyaer jir ni aqdui ha Kalizaq bipyeuf lar-eu jir ni yawmuiq jeq bidov lar-eu yawmuiq jeq bimr ni gharduq Miqyaer mawqdov dov taq-awr nae aqyawf nae aqdui ha-anr Kalizaq laer bipyeuf lar-euq mae laer aer-eu dawqtsuif ma le. Nar teu nar, Yeqsur Kali-euq Miqyaer-euq dawq-anr bae tov-aer boftaq garkawv-anr tafler nae ngaeq-eu jeq pyeuf ma. Yurdav yawhuiq 1 yawnyir 4 lafkhoer, armyav ghaq khawf-anr 54 ghaq ngar maqgar nga lawr. Yurdav sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 14. Lawq-iq kaqto nyanr ngar irjir paq laer noeq khawf ni-aq jawrluf ngar guiqlanq ma, guiqlanq ngar de, Miqyaer guiqlanq ngar. Covid nargawr nar baqda mirnae-euq teunav nar maqcan nya ngar nae lawr. Gar lafnyir paw ngaq nymr lafnyir gar nmr ma lawr. Maqtaef keuq-eu toqtoq taqtaq toqtoq taqtaq-aer mawr-eu, ngar heugar ไลฟ์สด laer maqjanr maeqhu nae mawrluf nymr keuvni maqsaq-aer nya siq lawr. Yawmyav ghaq lof-aer keuq keuq-aer lof-aer byawq ghaq mir-a yawmaf nar lawr. Aerkhawf garmanr kakar arciv garmanr kakar-aer yajanr nga lawr le. Yurdav 1 yawnyir 4, Yurdav sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 4 laer boftaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq tiqpav na deuq, aqdui lafkhoer ciqcurni urkhoeq lar taq-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, yawqha maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer yawdaef daef-eu jeq-anr yawtsaq yawdawr jeq bipyeuf lar-eu gharduq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr yurpyawv-eu uqtaf, aqdui-anr uvlanr-eu ghaq hawr-eu, aqdui-euq Sanqpaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr maqha geuf-a. Aqyawfmaf yarkhaq darnaeq gar yadaq-eu garkawv, arhu banae Jarlif lafkhoer aertaq-euq jav-eu mae. Yurdav sanqbof lafkhoer guiqlanq nar dzaeq marjawv ni boftaq mir-a. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr ghoeghoe-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr yurpyawv yurpyawv-aer, yawqha maqtsaq maqdawr-eu teu, Miqyaer lafkhoer yawtsaq yawdawr mae de laer bipyeuf larni gharduq, Miqyaer-euq dawq-anr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghoeghoe-aer, lavpyawv lavpyawv-aer, aermawf nar beu, yawqha-anr bimuiq larni, yawqha paw bipyawr larni, yawqha nae daefcawv lof-aer, yawqha daefcawv teu muiq mae de laer bipyawr larni gharduq, bipyawv-ir ni gharduq, tov-aer maeqbanq-eu tsawrhaq deuq ciqcurni urkhoeq lar taq-awr nae Kalizaq ghanrcae jawrluf mae laer aer-eu mae. Ngaq-anr yawduir ma-aer tsawqguv-ir nya. Dzeur yaf-eu 4 khof ngae, 5 khof, dzeur yaf 6 khof 7 khof teu ngae yamq nga. Tsawrmyanr duir ma-aer dov taq mirkhanq lafkhoer-anr Jarlif dzawnymr-anr, Jarlif dzawnymr tiq nymr-anr aqyuif geuf-awr nae, mamdawq jeq laer kur-aq, urkaqtar laer geuf lar-awr, urkaqtar geuf-awr nae ผู้อำนวยการ geuf-awr, Jarlif dzawnymr maeqmae jawr-eu saqlaq lor teq ghaq, aqcawq nae-euq binyaef za nga. Aqjeq laer binyaef za nga laer ngeur nar, maqnyi baw-awr, zaq jir baw-awr taq-awr nae, maqnyi cu zaf taq-awr, maqnyi-euq zawf-anr bae cu zaf taq-awr jawr nga laer aqcawq nae binyaef za nga. Garkawv teukawv nmr-aq, duq maqduq nmr-aq, saqlaq lor teughaq khaqmae nae ngar maqya gaq-eu baqda mirnae ngeur mae de laer maqaer nya nya lawr. Aerkhawf ni-aq, ngeur-eu mar-iq laer ma lawr, tov-aer ngeur-eu mar-iq laer lawr, tov-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aerkeuv-eu dawqtsuif pyeuf mae. Miqyaer guiqlanq yawdzanr-aq, iqbax navni laf-eu khawf ni-aq Miqyaer pyaeqnaeq nya mae. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq byan baqda mirnae, armyav pov mrle-eu khawf ni-aq Miqyaer pyaeqnaeq lar mae aqduimaf iqbax. Teubaqda mirnae aqduimaf Kalizaq deuq nuima sarlae ni, yarkhaq dawrlar gar maqguv-aer, iqbax ghuqdzaq lar gar maqguv-aer, yawdaef-awq, khardaef mawf lof daef-awq laer aer-eu gar dur-eu mae. Tov-aer jan-eu paqlav yawmyaq jawr-a de, saqlaq lor yawmyaq jawr-a tov ghae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq yawduir ma-aer huiq yawduir ma-aer manr-eu mae. Nawq iqbax taq ircir cir taef Miqyaer guiqlanq yawdzanr nae sheuqcaev ler haw nar, teubaqda mirnae nawq nae mr-euq iqbax taq jeq maqngeur-a. Nawq iqbax pyaeqnaeq nya mae. Nawr saf ghawrdav ghawrka-eu kharjav-eu yawqjawr navluf taq Miqyaer nawq-anr bae iqbax pyaeqnaeq nya mae. Miqyaer guiqlanq yawdzanr za-eu, naeq-aer nae khawf buq-ir, iqbax nae khawf buq-ir, aqduimaf Miqyaer-euq zaq ghaqler-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqda mirnae, guiqlanq yawdzanr nae ghaqler dzeur-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqda mirnae, guqdzaq lar tiqjeq maqjav. Aqjox daef mawf nya-anr daef-awq. Maqnyir myaq ghaq sheuq laer sheuq-awq. Aqda, danyir myaq ghaq sheuq laer sheuq-ir-awq. Armyaq ghaq sheuq laer mr ngaq-eu jeq ngaq lawr danqdzaq-aer nar danqdzaq-ir-awq. Jaqmoeq armyav pov myawf mawf nya laer myawf-awq. Maeqjir arnavni juir mawf nya laer juir-awq. Myawf shuir-awq, aqjeq-awq janr-awq, diq-awq khoer-awq cae-awq, smrkhoe-awq khoer-awq. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu baqda mirnae iqbax pyaeqnaeq-a taef-a. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq, nawq iqbax dawqtawvluf-anr daeqkaq zanya-eu guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu mae. Tov-aer maeq-eu saqlaq tiqdeuq nav jawr-eu mae. Jarlif heudeuq lafkhoer taq-aer dawq-awr nae aernar jeq laer nga. ถือเอาพระคุณของพระเจ้าของเราเป็นเหตุให้กระทำความชั่วช้าลามก และเขาปฏิเสธพระเยซูคริสต์ Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr เป็นเหตุให้กระทำความชั่ว Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr daeqlaef daeqlaef-aer aerkeuv aerkeuv-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr teu baqda mirnae, haiq muir-eu, jawflar paq-aer ghae-eu khaqmiq sheu-eu iqbax mr-eu laer laejae luf mae jeq laer boftaq nga Yurdav sanqbof lafkhoer-anr. Tov ghae tsawrhaq deuq nar Yurdav sanqbof lafkhoer jeq par aertaq nga, เขาปฏิเสธพระเยซูคริสต์ Tov-aer mr-awr tov-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, marmarni aernar Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu tsawrhaq-a laer marjawv ni boftaq nga gaq. Kalizaq deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr jav mae. Iqbax mr-awq jeq maqngar. Jawrnan nan keuv nar uqduq tanqnymr le-awr nae iqbax sharpyaeq nar jir mae. Miqyaer guiqlanq yawdzanr-aq, yawqjawr navluf ngaq-euq daefzir lafkhoer-anr uvlanr nya mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aerkeuv aerkeuv-aer, yawqha muiq-eu yawqha mr-eu mrdoer luf-eu gar-anr bi tsaqler ni gharduq, Miqyaer maeqshi yawtsaq yawdawr mae de laer bi tsaqler-eu jeq geuf-eu ni gharduq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yurpyawf yurpyawf-aer, Miqyaer-euq dawq-anr bae zeuv pyawr yur pyawr-aer, heulof-aer mrluf gar aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq aqduimaf yawmuiq muiq-aer yanryanr-aer, Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daef-awq laer aer dawqtsuif pyeuf mae de. อย่าเอาพระคุณของพระเจ้าเป็นเหตุอ้างเพื่อจะไปทำความชั่ว Miqyaer iqbax pyaeqnaeq nya iqbax mae laer, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq nya-eu Miqyaer mae laer khoerlof-aer ngeur mae laq? Teu-aq ngeur mae. Aerkhawf teu hmq-anr daeqlaef-awr nae, teu hmq-anr aerkeuv-awr, teu jav-eu baqda mirnae ngar haiq jeq yamr-a laer noeqnoeq-aer mr jawr-eu tsawrhaq deuq bae maeq-eu Jarlif ardeuv Yurdav sanqbof yawtiq yawnyir oeq lafkhoer heugar boftaq mae. Kalizaq deuq-or, heulof ghae ghae-aer daef daef jawr nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae daeqlaef daeqlaef-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae aerkeuv aerkeuv-aer, yawqha-euq mrlaeq-eu gar bae bishur bishur-aer tov-aer janrjanr jawr nar, Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq-euq Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu tsawrhaq jeq. Yeqsur Kali-aq ngaq-euq zir lafkhoer-euq yawsanr mae laer, taqdawq nar car nar laer kur nga, yawsanr pyeuf mae laer maqhageuf ni bir-aer gharduq mae. Yeqsur Kali-aq ngaq-euq uvlanr luf-awr, Yeqsur Kali-aq ngaq-anr bae kakhof nya-eu ghaq mae laer maqhageuf ni bir-aer-euq gharduq mae laer nga. Teumirnae Kalizaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr aerkeuv aerkeuv-aer, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aerkeuv aerkeuv-aer, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq nya iqbax mae laer, 7 pov taef-aer maqngeur, 7 pov, 7 pov 70 pov lawr, 7 คูณ 70 ครั้ง, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq nya-eu Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq-aq laer uqmir navmaqtser jer-eu mae laer aer-aer, daeqlaef daeqlaef-aer iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Tov-aer ghae nar, aqgeu jeq pyeuf nga. Maqmuiq-eu arsiq siqdov le-eu baqda mirnae, marjawv ni nawr maqmuiq arbawr nga laer mawrlar-euq gar dur-eu mae de. Muiq-eu arbawr law nar, muiq-eu arsiq bisiq dovle ni gharduq aqdui ha laejae luf-eu mae. Aerkhawf maqmuiq-eu arbawr nar lawr, Miqyaer guiqlanq yawdzanr, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq-anr daeqlaef daeqlaef-aer maqmuiq-eu jeq mr-eu khoer, aqjeq baqda mirnae mrdov laf-eu gar maqmuiq-eu jeq dovle nga aernar, arbawr teubawr maqmuiq-eu baqda mirnae, aqdui-euq zir teu marjawv ni Kalizaq maqngeur-euq baqda mirnae nga laer aer dawqtsuif pyeuf ma de. Teumirnae, marjawv ni ghae-eu Kalizaq daef daef kawv-aq, mirkhanqzaq nae noeq lof-aer aqdui ha maqya noeq-awr, mirkhanqzaq mr lof-aer aqdui ha maqya mr, mirkhanqzaq haw lof-aer aqdui ha maqya haw, mirkhanqzaq sharnoeq lof-aer aqdui ha maqya sharnoeq, mirkhanqzaq dzaq-eu lof-aer aqdui ha maqya dzaq, mirkhanqzaq dawr lof-aer aqdui ha maqya dawr, mirkhanqzaq paqdzan dzan lof-aer aqdui ha maqya dzan-awr nae, mirkhanqzaq deuq daefjeq daefkawv lof-aer aqdui ha maqgawf ler nya-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Teumirnae, lawr, 26 deuv khawf-ar nga, marjawv ni ghae-eu Kalizaq daefjeq daefkawv laer uqdzan taqtaq-awr nae, Miqyaer-euq dawq nae aqduimaf-euq nuinoeq nuidur nuima-anr bisiq shawr ni gharduq laejae laejae-aer ngaeqluf-eu ma ni nga de. Heu nar beu, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr garkawv-anr taf-eu nae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr za-euq baqda mirnae, lawr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr taq, aqdui ha-anr yawmuiq yawshawr jeq-anr sheuqkeuv naeqlaf-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae ngar jir yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae ngaq iqbax dawqtawvluf tsiqshawr naeqlaf nya-eu ngeur mae. Aerkhawf aqkar maeqhu paw Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr za-euq baqda mirnae, maqmuiq maqshawr jeq-anr bi uvkhof-ir-eu gharduq ghaq laf nar maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr za-awr yawmuiq yawshawr tiv-anr bijawr lar-eu baqda mirnae, yawmuiq yawshawr shawr-aer bidaef ni gharduq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr deuq aqdui ha-anr bae tov-aer sheuqkeuv naeqlaf mae. Ghovshaw-aer taef lawr, tiqghaq tiqnar, maqmuiq maqjaq-eu maqmuiq maqshawr-eu daefzir yawoer-eu lafkhoer-anr nae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae yawmuiq yawshawr-eu zir lafkhoer-anr jawrlar mae de laer. Teubaqda mirnae Miqyaer guiqlanq yawdzanr aer teu-aq, nymq-mr keuvni aqdui ha-anr uvlanr luf-a siq. Teumirnae aqyawf yawoer lof-aer daef khof-ir-awq ni-aq, yawshuif tsanr bae bilar keuv mae. Armyav pov daef khof-ir-awq ni-aq, yawshuif tsanr khoermyav pov bilar keuv mae laer noeqnoeq-aer yaeqbawq-aer daef-eu Kalizaq deuq jawr-a. Aqdui ha yawmuiq meuq-ir nya narhaq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui ha za teu, maqmuiq maqshawr-eu lafkhoer bi ghof khof-ir ni gharduq za laq? Maqngeur nar, yawmuiq yawshawr lafkhoer bi daef davlef ni gharduq aqdui ha za-iq laq? Narhaq paq ghae mae. Kalizaq myaqmyaq tiqpav ghovlaeq taq-awr nae, yawmuiq yawshawr tiv-anr ciqdav naeqlaf teu ma, maqmuiq maqshawr-eu jeq bimr nya paq ghae, bimr-ir nya ni gharduq Miqyaer ngaq bae aqkawq bifnaeq laf nga laer noeq mae. Miqyaer guiqlanq yawdzanr aqduimaf-anr uvlanr naeqlaf-euq baqda mirnae, hawsav naeqlaf mirnae, maqngeur-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr aqdui ha-anr hawsav-euq khoer-aq, yawmuiq yawshawr lafkhoer bi daef davlef ni gharduq Miqyaer guiqlanq yawdzanr aqdui ha za-euq mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Kalizaq maqnoeq laeq-awq gar. Lurkaf yawhuiq 6 yawnyir 44. Lurkaf sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 44 laer boftaq-euq mae. Aqgan bawrduv-anr siqguq arsiq maqya pyav, maqpyav haw-aq-a. Aqgan lafcaer bawrduv-anr aqgaf arsiq maqpyav haw-aq-a. Heu-aq Jarlif lafkhoer marjawv ni boftaq nga lawr. Aqgan bawrduv-anr siqguq arsiq maqsiq le-a. Aqgan lafcaer bawrduv-anr khawfni-aq, aqgaf arsiq maqsiq le-a. Aqgan bawrduv nar, aqgan arsiq siqle. Ghovshaw taef lawr. Siqguq arbawr nar, siqguq arsiq siqle. Aqgan lafcaer arbawr nar, aqgan lafcaer arsiq siqle-eu mae. Aqgaf-eu bawrduv nar, aqgaf-eu arsiq siqle-eu mae. Marjawv ni aer ngae tiqjawr, Kalizaq ma laer aer gar nae yawqjeq yawq arsiq siqdov le-eu laer maqya ghae-a laer nga. Yawmuiq yawshawr tsawrhaq ma de laer aer gar nae maqmuiq maqshawr-eu jeq maqya mrdov-a laer aermawf tsuif nga. Yawmuiq yawshawr tsawrhaq ma de laer ngeur nar lawr, yawmuiq yawshawr jeq ya mrdov laf gar-anr aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Jarlif ardeuv heudeuq-anr nae, teu-aq Yeqsur-euq khaqmae-anr nae maeqnaeq laf-eu Jarlif ardeuv dawq pyeuf mae de. Kalizaq deuq-or, Kalizaq ma, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar ma, yawmuiq yawshawr tsawrhaq ma, tsawrmuiq tsawrjaq pyeuflar dzeur-eu ma laer aer-eu lof-aq, yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr yawmuiq yawjaq jeq ya arsiq yabi siqdov laf mae. Aqduimaf daefzir lafkhoer nae arsiq siqdov laf-aer khoer dawq ngaeq hawr nae aqduimaf nae mr-eu shar-eu gar-anr tafler-eu jeq pyeuf mae. Dawq ngaeq-eu maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, yawmuiq yawjaq, yawshuif yawdawr, yawtsaq yawdawr jeq yabi siqdov laf mae. Kalizaq ma laer gar nae maqsiq maqdawr-eu maqmuiq maqjaq-eu jeq siqdov laf nar, haeq laer gar aer keuv dawqtsuif pyeuf le lawr. Aqgan bawrduv-anr siqguq arsiq siqdov le-eu gar dur-eu mae. Aqyawf arbawr-aq, aqgan nga aerkhawf arsiq siq nar lawr, siqguq, aqjox ghae nya jeq tov-aer tsaqler mae-aq teu, maqtsaqler nga. Kalizaq ma nawr, Kalizaq ma-iq, aerkhawf khaqmyaq janrsheu le, jaqmyawf maershuir-euq janrshuir le, maqtsaq maqdawr-eu jeq jeq mr le, yawqha miqzaq-anr yawqha ghawq, yawqha khaqdzerzaq-anr yawqha puiq, yawqha zaq-anr yawmuiq-aer maqgaq, aqcawq-eu khaqdzerzaq-anr mar-aer, aqcawq-eu miqzaq-anr mar-aer, byaerdawq byaerdawq-awr can, pyurshuir zmq-eu Miqyaer gharduq gar mr-eu gar maqzmq ler-aer, maqhuiq maqnyir cu-eu, daqhuiq daqnyir cu-eu, laejae-eu, jirbaq dawr-eu, byawq gha mor gha dzaq yaef dawr yaef yaef gar-anr bidov peuq-eu armyavni khawfni-aq, Miqyaer gar mr gar tafler nar lawr maqbi dov. Haer, teu aqgeu jeq-eu mirkhanq-anr jawrluf-eu tsawrhaq le. Maqmuiq maqshawr mirkhanq-anr jawrluf-eu laq, yawmuiq yawshawr-euq mirkhanq-anr jawrluf le laq. Lawr, taiq dawq nar tawr-eu สมเหตุสมผล laer nga. Lawr, สมเหตุสมผล. Aqgan bawduv-aq, aqgan arsiq yabi siqle-eu mae. Aqgan lafcaer bawduv-aq, aqgan lafcaer yabi siqle-eu mae. Siqguq arbawr-aq, siqguq arsiq ya siqle-awr, aqgaf bawduv-aq, aqgaf-eu arsiq yabi siqle-eu mae. Teu nar สมเหตุสมผล ngeur-eu nga. Yeqsur Kali nae maeqtaq-eu teu yaeqbawq-aer maeqdzae-euq maqngeur-a. Aqduimaf bi sharnoeq-awr, aqduimaf bi sharnoeq-awr nae bi noeqpar ni gharduq maeqtaq-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Aerma, narmae banq-anr yawdzuiq dzuiq-ar mya hae. Heulof ghae lar nya lawr. Ngaeqpar ghae jeq ni par ghae byov jir mya. Tiqjeq maqnga, arsaq saqler keuv-ar ngaq le. 30 peu-aer ghaq ni khawf-ar ngaq lawr. Jarlif ardeuv arsaq saqler Jarlif ardeuv heudeuv nar uicuiv yawmanr mae. Aqduimaf Kalizaq deuq yawqhar yawqha bi sharnoeq mawf nya. Kalizaq maqde aer gar nae lawr, maqmuiq-eu jeq dovlar-euq Kalizaq nya laq? Kalizaq maqde laer aer gar nae muiq-eu jeq dovlar-euq Kalizaq nya laq laer Jarlif ardeuv heudeuv-anr guihaw nar aqdui ha-anr siqlar taef-a. Nawr arsiq siqle ngae tiqjawr aqgeu jeq siqle nya laer, aqduimaf daefzir lafkhoer mrdov laf ngae tiqjawr aqgeu jeq dovlar nya laer Jarlif ardeuv heudeuv-anr gui nar siqlar mae. Jarlif ardeuv uicuiv yawmanr-aq aerkhawf ni-aq bi narhaq mawf mya de. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 19-awr nae 24-anr keuvni. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 16-anr nae 24 lafkhoer laer boftaq mae de. Arsiq siqdovle-eu nyiq jeq arsiq mae lawr. Shiqshaq jir-euq arsiq siqdovle-awr nae, Yawsanr Miqyaer lafkhoer-euq arsiq siqdovle laer nyiq jeq-eu garkawv-anr tafler nae maeqtaq-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 16 nae 24. Ngar 21-anr keuvni gui ma de. 16-aer nae 21-anr keuvni gui nar, shiqshaq jir paw dovle-euq arsiq pyeuf mae lawr. Shiqshaq jir nuikhanr nae mr-eu gardeuq-aq, heulof-aer byacaevni mawrlar-eu mae. Khaqmiq sheu-eu, maqmuiq maqshawr-eu, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer yuftaf joetaf-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, lawr kaqto janr-eu deuq-aq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq dar-eu dur mae lawr. Naef yawsanr deuq-anr uqduq tanq-eu mirnae le. Tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, mawloq jamaw-anr ghoe-eu, mawloq jamaw-anr jer, dawq nar วิทยาคม laer nga aermawf nar beu dawqbaw dawqtor tor gar zmq gar aer keuv nga lawr. Nyir paq shama deuq-anr ghoe gar le. Mawloq jamaw-anr ghoe-eu, tiq ghaq tirghaq muir-eu, dawq dawq cae-eu, dawq-eu cae-eu, maerjuir juir-eu, nuima paer-eu, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu, ghawq-ir ghaer-ir-eu, armur murpav-eu, nuima anr-eu, myavnav-eu, dzaqyaef dawryaef-eu, maqtsaq maqdawr-eu bawq-iq ghae-eu, heulof-aer ghae-eu deuq mrdov laf-eu mae. Khoerlof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler-a laer dzeurlar ngae, ngaq nae nawmaf-anr aer-eu lof-aer nymq-mr khawf tiqpov paraer-euq ma. Heu-aq 16-aer nae 21 lafkhoer shiqshaq jir paw dovlar-eu arsiq pyeuf-eu mae. Kalizaq ma laer gar nae khaqmiq sheu-eu tsawrhaq deuq-aq, nawr maqmuiq-eu arsiq siqle-eu baqda mirnae, maqmuiq-eu arbawr pyeuf-eu mae de. Nawr Kalizaq arbawr pyeuf ma lor laer yawqha yawqha narhaq paq-aer mae. Heugar aqgeu jeq laer parya siq. Maqmuiq maqshawr-eu, maqmuiq maqshawr-eu aqkar taq-aer dawq nar jeq laer boftaq nga. การโสโครก laer nga lawr, การโสโครก. Maqmuiq maqshawr-eu, aqjeq aer paq nga dzaq-eu dawr-eu jeq maqmuiq gar nga nae, dawr-eu gar keuv nar beu lawr teu, jirbaq dawr-eu gar tafler jav ghaq yabar yapir yabar ma, dawr-eu zmq-eu gar yakhawf shuv-eu gar kawv-anr tafler nga nae mawrdo-anr bisheuq larni, maqmuiq maqjaq jeq janr dov-aq gar lawr. Nar, dzar tiqdawq nar aqgeu jeq laer par-aer taq nga. Maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer yuftaf joetaf-eu jeq. Taq-aer dawq nar beu, การลามก laer kur nga. การลามก keuv nar, yuftaf joetaf-eu taef-aer maqngeur lawr, nuinoeq lawr. Aqbur maeqtsoeq laedzae taq-eu gar, puvluf ni ghae gar, aqgeu gar yawnyawr, aqgeu gar yawpuq, aqgeu gar yawkhawf nga laer khoerlof-aer taef-aer hawmawf-eu nuima anr-eu nawr, shaqdawq zanrdawq-aer ngae jawr, zaqmiq aqbur nae zaqyo le lawr, yuftaf joetaf-eu arbar purlaf ya haw-eu hawmawf-eu nuima anr-eu tov ghae gar keuv nga le. การลามก nar, dawq ngaeq ngaeq-eu jir ni lawr, shaqdawq zanrdawq-aer ngae jawr, caqpoeq lafov tsof-eu arsaer khoerdeuq-anr dae ja keuv ja keuv-aer, yuftaf joetaf-eu garkawv-anr nae ja keuv ja mawr-eu lawr, aqcawq maeqbaq dzan dzan tov ghae khawf ni-aq taq-aer dawq nar ลามก laer kur nga lawr. Tov ghae-eu anr maqsiq laf Kalizaq gar nae, tov ghae garkawv daef-aer ja mawf-eu jav maqsiq lor. Maqmuiq-eu arbawr pyeuf mae de. Tov ghae ja mawf-eu nuima anr-aer ja ja jawr nar, dawq ngaeq ngaeq ngaeq-aer mr-aer hawhaw-aer, meuq tiq lafkhoer dawq-anr dawq-aer hawhaw jawr nar, ngar jawrgar tiq ghaq aerlar mae. Or, saqlaq-awr laer-euq, ngaq gharduq nar yawduir ma-aer-euq, taq-aer dawq nar ผิดหวัง ngae nga lawr. Ngaq gharduq nar nuima yawduir ma-aer cawv nya. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, กรรมการ keuvler-euq Kalizaq mawr lafkhoer hawsav-eu กรรมการ keuvler-euq lawr, กรรมการ tiqdeuq, aqyawf meuq tiq-eu heugar tiqjeq navnav shalar ngaq laer ngaq-anr jawrgar bafha nae-euq cawba naeq-a sher laer aer le-euq khoer ma. Ngaq nae cawba naeq-awr aqyawf nae dawv yurtaq-euq arbar haw ngae tiqjawr-aq, zaqmiq aqbur maeqtsoeq nyiq laev dzae jir-awr nae lawr, tov nga taq-awr nae-euq nuirluf-eu yufluf-eu arbar taef-aer jav nga le laer-euq aer-eu tsafgaq naeqlaf guiqlanq shar caw le saqlaq-awr le lawr. Nawr aqjox pyeuf le. Maqmuiq-eu arbawr pyeuf mae, maqmuiq-eu jeq taef-aer noeq-eu baqda mirnae lawr, tov mr-eu mirnae. Nar aqgeu jeq laer par jav nga siq nar, tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu jeq. Tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu nar dawqtsuif teu nar, mawrkawr taev taq gar, tanqpanq aqma mawrkawr taev taq gar uqduq tanq-eu khoerganr taef aer keuv maqngeur-a. Aerkhawf aqgeu jeq aer keuv nga nar, Miqyaer navmaqtser aryaer taqhuiq naeq-eu jeq-anr tanqpanq aqma mawrkawr laer sawr-a de. Miqyaer-aq aryaer huiqdzaeq mae laer lof-aq, Miqyaer-euq garkawv-anr tafler nae, Miqyaer-euq gharduq tafler nae aqdui ha laejae laejae-aer yadamq sheuq-awr yamr-eu gar dur mae. Aerkhawf, uqduq tanqnymr le khawf ni-aq, aryamq tsaqlar khawf ni-aq maqle ni, myawqdaq anq gar taef-aer noeqnoeq-aer, jeqgaq jeqkeu keu gar nae noeqnoeq-aer mr jawr-eu jeqgaq jeqkeu teu tanqpanq aqma mawrkawr pyeuf-aer shawr mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer taf-aer aryaer huiqdzaeq-eu jeq nga laer khoer mae, tanqpanq aqma mawrkawr laer Aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Taqpaq ma markawr uqduq tanq-eu mawloq jamaw-anr ghoe-eu taq-aer dawq nar, การถือวิทยาคม laer kur nga lawr. Noeqtaq maqlaeq nar le. Ngeur nga การถือวิทยาคม mawloq jamaw-anr ghoe-eu laer teu nar, lafkawv haw-ir-eu laf, dawqbawq dawqtor khoertsaf bawma pav-eu pur bawma paeq bi tor-eu laf lawr. Tiqjeq nav nav baqya tor-eu laf, khoerjeq jeq nae jav ghaq javlur jav ghaq bi lavsav-aer laer ja-aer ja-aer lawr. Dawqbawq dawqtor tor tor zmq zmq-aer tov-eu gar ghoe tov-eu gar juq-eu tov-aer zmqluf-eu tsawrhaq deuq-anr jir ni aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Nawr muiq-eu arbawr nar, teujeq-anr ghoe-ir ma teujeq-anr janr-ir ma laer aqdui ha maqya ghoe-a lawr. Tov-aer ghoe ghoe-aer tov-aer janr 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 nar khawf ni-aq maqmuiq-eu arbawr pyeuf mae. Miqyaer nae ka-euq arbawr maqngeur nga lawr. Naef saqdaq nae ka-euq arbawr pyeuf mae ni. Khoertaef-aer maqngeur aqgeu jeq-a siq. Tiq ghaq tirghaq muir-eu aermawf nar maqtsaq maqdzoer ler nya-eu tiq ghaq tirghaq iqdeq caerdov teughaq nae aqcawq maqcawq nga. Heughaq nae-aq maqdzoer ler nya nya laer nuima khoer noeqtaq-awr nae iqbax maqpyaeq ni yawqjawr navluf nuima paer paer jav-eu ghoer-aer keuv nga le lawr. Tiq ghaq tirghaq muir-eu nar jeq-a siq. Dawv-eu caer-eu teujir ni การทะเลาะวิวาท laer nga arlawr taq-aer dawq nar การเล่นเป็นพาลเกเร aqcawq-anr diq-eu aqcawq-anr khov teu nar aqlaf gardawq gardawq-anr diq ler-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga lawr. Nar yawbae nar beu lawr, maqtsaq maqdzoer ler khoer-aq dawq cae cae-aer maqtsaq maqdzoer ler taef nga. Aerkhawf dawq-eu cae-aer taf nar diq-eu khov gar le keuv nga le. Maerjuir juir-eu teughaq maerjuir juir-eu nar lawr taq-aer dawq nar โลภ laer nga lawr โลภ. Maerjuir juir-eu teughaq aqcawq myawq aqdui ha myawq bipyeuf larni tov-aer laejae gar nga lawr. Surkhof khoeq-eu khawf ni aqdui gar keuq nga le. Maerjuir juir-eu nuima paer-eu yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu aermawf nar beu, taq-aer dawq jeq laer kur nga. อิจฉา การเมาเหล้า การเป็นเล่นพาลเกเร การอื่นๆ heudawr-aq, taq-aer dawq hawr nae aqkaq dawq teu yawkhav khav-aer maqtsaq ler nya lawr tiq ghaq tiqdawq-aer laer par zmq taq nga de. การใฝ่สูง laer kur nga การทุ่มเถียง laer kawr การแตกก๊ก Yawqha gharduq taef sharnoeq-aer nar, aqcawq dawq nae dawqtsuif-aer nar, yawqgor-anr aqcawq khoertav jawr-eu laer taef lawr, aqcawq khoertav jawr mawf nya laer sharnoeq-eu tov-aer taef sharnoeq-eu tov-aer taef laejae-eu tsawrhaq deuq lawr, aqcawq lafov maqjawr nya-eu, tiq ghaq navnav beu, saflar paw gor dzaeqdzaeq-eu ghaq lafov-awq maqjawr nya nya lawr le. Saflar paw gor dzaeqdzaeq-eu saqlaq-eu khoertav awq ni jawrler-eu tiqdeuq navnav jawr mae-aer nae lof-aer gar keuv nga lawr. Nar teu nar ngar yapuq yamawr haw jeq-aer keuv nga nae, tiqjeq maqngar de. Nar parle maqsiq lawr. Heulof-aer taq nga lawr Jarlif lafkhoer, nuima yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu ghawq-ir ghaer-ir-eu, armur pav-eu nuima anr-eu lof gha deuq mae jer de. Myavnav-eu dzaqyaef dawryaef-eu maqtsaq maqdawr-eu bawq-iq, maqtsaq maqdawr-eu bawq-iq ghae-eu, heulof-aer aer-eu heulof-aer ghae-eu mrdov laf-eu, heulof-aer ghae-eu deuq mrdov laf-eu mae. Khoerlof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler-a. Arbawr yawmuiq maqpyeuf-awr, arsiq yawmuiq maqsiq le khoer-aq, uqshoe maqtaeq siq mawf khoer-aer taq nar, tur-aer turdzae taef-a jer. Jarlif heudeuq khoerpar aertaq nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqya urler-a laer marjawv ni boftaq-euq mae. Khaqmae-aq aer mae laf, Kalizaq ma laer, Kalizaq ma laer aer mae. Aerkhawf mrdov shardov laf nar lawr, Kalizaq lof-aer maqdaef dovlaf-eu baqda mirnae, Jarlif ardeuv yawqdeuv yawq-aer nar, ngaq-anr sanqpaq-or sanqpaq-or laer kharkur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aqjeq-a jer. Miqyaer-euq zaq pyeuf mae jer-aq, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf-a. Teubaqda mirnae Kalizaq khaqmae taef-aer Kalizaq pyeufle laf, nuima-anr nae Kalizaq pyeufle laf, aqdui ha yawmuiq-aer ya caw tser ma de. Nymr pov jawr-aq, muiq-eu arbawr pyeuf mir-a lor, marjawv ni ghae-eu Kalizaq pyeuf mir-a lor laer caw tser ni gharduq, Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 22-anr nae 23, 24-anr keuvni ngar gui ma de. 22-anr nae gui ma de. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer lafkhoer siqle-eu arsiq deuq-aq, ghoer-eu gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuima ghawqmanrni taqnya-eu, ghawqshaq gaq-eu, ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, yawqha-euq nuima-anr yawqha ghaqler-eu, ghoeq jeq anr-eu mae nar. Teu ma de, ghoeq jeq. Teu nar, muiq-eu arsiq tov-aer yabi siqdov lef-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Heumyav jeq anr mir-a lor, heumyav jeq anr nar, aqduimaf aqdirmar nar maqanr laer maqngar, Yawsanr Miqyaer jawrle baqda mirnae heu ghoeq siqluf aqdui-a lafkhoer paw-eu laer tiqpov taef-aer oe taq nga. Ngar heujeq mrnya lar baqda mirnae heujeq siqle mir-a, heujeq mrnya lar baqda mirnae heujeq siqle mir-a laer maqngeur-a. Tiqpov taef-aer arpur pur lawni, ghoeq siq teu arpur pur lawni Yawsanr Miqyaer pawnae aqdui ha zataq-euq jav-eu mae. Teumirnae yabi siqdov le mae-aq nar, yabi siqdov le-a. Maqsiqdov le-aer maqghae nya teu ghoeq arpur laer, arpur pur lawni aqdui ha za-euq baqda mirnae. Ngar tiqpov par aer pov ma de, Kalizaq daefjeq daefkawv lafkhoer-anr, Kalizaq zir lafkhoer nae yabi dovle-eu arsiq lawr, yawmuiq jeq yabi siqdov le-eu ghoeq jeq. Yawsanr Miqyaer lafkhoer-eu arsiq deuq-aq laer mae lawr, ghoer-eu gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nuima ghawqmanrni taq-eu nar, ghawqshaq gaq-eu jeq anr-eu, yawmuiq jeq mr-eu, yawmuiq jeq mr-eu sarjax zif-eu nuinanq nuiyu anr-eu hawr nae, yawqha nuima-anr yawqha ghaqler-eu ghoeq jeq teu ya anr mae jeq. Heu ghoeq jeq anr lof-aq muiq-eu arbawr mya laer yawqha yawqha siqnya-euq gar. Heu ghoeq jeq yabi siqdov le mae-aq nar, heu ghoeq jeq yabi siqdov le mae. Myaqmyaq tiqpav aqgeu jeq siqdov le nya deuq ha. Shiqshaq jir-eu arsiq siqdov le nya laq? Maqngeur nar, Yawsanr Miqyaer lafkhoer-eu arsiq siqdov le nya laq? Miqyaer mawf-eu aqgeu jeq-aq nar nymr pov-aq, nawq-anr aqgeu jeq siqdov le nya laer taef-aer maqngeur, khoertif-anr taef-aer maqya taq. Kalizaq myaqmyaq tiqpav ghoer-eu ngaq-anr maqle keuv nya nya le saqlaq-or, ngaq-anr lof maqmr nya nya le-eu jeq taef-aer ghae nya le. Tov-aer daeqlaeq daeqlaeq-aer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr maqbi keuvle ni aqdui ha maqya daef-a. Tov-aer yawmuiq yawshawr teu Miqyaer arsiq teu maqdov le nya, Yawsanr Miqyaer lafkhoer arsiq maqsiq dov le nya. Aerkhawf shiqshaq jir-eu arsiq taef-aer dov le nya le saqlaq-or laer nae tov-aer taef-aer ngaeq-awr nae tov-aer bijir-eu maqngeur-a. Aqdui ha yasiq nya, ngar yawdaef daef-eu teu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq bibyan lar gharduq daef-eu laq? Maqngeur nar ngar daef-eu teu shiqshaq jir-eu nuikhanr nuilov teu bibyan lar gharduq daef-eu laq laer aqdui ha ya tser beu-eu mae. Jarlif lafkhoer aertaq nar, arsiq-anr haw nar arbawr muiq maqmuiq-eu khoergar-anr siqlar mae laer aertaq mae de. Yawnyir 24 lafkhoer aer boftaq mae. Yeqsur Kali-anr taf-eu tsawrhaq deuq-aq, shiqshaq jir nuikhanr hawr-eu shiqshaq jir-eu nuinoeq nuilov deuq dawqtawvluf-anr lafsaef jir-eu mae. Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu, Yeqsur Kali-anr taf-eu Miqyaer-euq zaqma de, Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe ma, Yeqsur Kali nae janrnaeq laf-eu guiqlanq dzanr ngar ghoe ma de laer Yeqsur-anr taf-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, shiqshaq jir-anr taf-eu yawqjeq navluf-anr saef-aer saef dzae jir-eu mae. Saef dzae nar daef daef-aer jav mae-aq nar, saef dzae nar aqduimaf lafkhoer daef daef-aer ur ur-aer maqmaq maqmaq-aer ghae lar ghae lar, lof lar-eu, nuinoeq nuidur anr lar-eu, mrmawf-eu yawlaeq jeq mrmawf-eu nuinoeq nuidur anr lar-eu teu-aq, yawdaef lof-aer anr teu-aq maqpar anr mae laer saef-aer saef dzae dzeur-eu mae laer nga. Aerkhawf aqduimaf laf nuima lafkhoer shaqdaef shaqnar anr-eu yawdaef jeq anr khoer aqgeu jeq nga nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq bibyan larni, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq teu ghoe-eu jeq lof tiqbyan tiqlof bidov larni gharduq laejae mawf-eu nuima anr-eu, gaq-eu nuima anr-eu teu mae de. Muiq-eu arbawr pyeuf-awr muiq-eu arsiq bisiq dovni gharduq laejae luf. Kalizaq deuq-or, nymrcif ngaeq dzeur yaf-eu ma. Marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv, nymrcif ngaeq-eu nar, 26 deuv tiqdeuv-anr khawvlar dzeur nga. 26 deuv, 26 deuv tiqdeuv aqgeu jeq garkawv pyeuf nga nar, arsiq-anr haw nar, arbawr muiq-eu arbawr doe-eu siqlar mae jeq. Arbawr yawdoer, arsiq yawdoer lof-aer arbawr yawdoer pyeuf-awr, arsiq yawmuiq nar, arbawr yawmuiq pyeuf-eu mae. Nawr hawr nae ngar Kalizaq pyeuf-eu, Kalizaq pyeuf-eu aertaq arbawr yawmuiq-a de. Kalizaq pyeuf-eu ma laer teu nar, arbawr yawmuiq-a. Yeqsur jan tsawrhaq ma laer teu arbawr yawmuiq bipyeuf lar-euq Miqyaer nae. Aerkhawf ni-aq maqmuiq-eu arsiq siqdov le mir-a lor laer ngeur nar, mqpar ngeur-eu mae. Nawq gharduq nar, tu tu dzae-awr Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler ni ya shaq taef-a. Ngar-aq Kalizaq ma, ngar-aq Miqyaer zaq ma, Yeqsur Kali nae ngaq-anr maeqsiq shawr naeq-a dzeur mae laer aer-eu lof-aq, laejae laejae-aer Yawsanr Miqyaer-euq nae dovle-euq, Yawsanr Miqyaer nae dovle-eu arsiq teu, Yawsanr Miqyaer nae bifnaeq laf-eu arsiq teu ghoe-eu jeq yawmuiq jeq teu yabi dovlar mae de. Heu laer ngaeq-eu dawq pyeuf ma. Nymrcif-eu gar urlar taq nae haw, nymrcif nar 23 ghaq khawf-a nga yawmuiq ngar de lawr. Ngaq-anr bae like laer bifnaeq laf-awq lawr ghae nya nar lawr, nar heugar laf-eu saq laer nawq-eu lafnoer laer toeq nar, lawr ngaq-euq arbar teugar lavtav arbar teu mq lawr le, pawqkuiq arbar teu, teugar lafcoer paw teugar tiq mq jav mae. Nar-eu gawr, khoftof maqtov haw tsawrhaq deuq khoftof tiqpov tov naeq laf de. Khoftof tov nae ngaq-euq YouTube paw lafkhoer ngaq-euq สมาชิก ngaq naeq-aer สมาชิก geuf ma laer aermawf dzuiq nga lawr. Nar ngar ไลฟ์สด laer janr ngae nawmaf-euq naqgaq le gar tawv laer tsawq pyeuf lar taef-a. Lof-aer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Nar nymrcif-eu gar urlar nae ya hawlar-euq Kalizaq yawqghaq nav khoertav Miqyaer nae tsiqshawr lafkhoer daef-awq de. Mirkhanqzaq deuq byawq gha-eu, mirkhanqzaq deuq daef gha-eu daef ghae lof-aer aqdui ha maqya daef ghae-a. Mirkhanqzaq deuq byawq gha lof-aer daef ghae lof-aer daef mawf nar, muiq-eu arbawr maqpyeuf-awr, maqmuiq-eu arsiq lawr, maqmuiq-eu arbawr pyeuf-awr nae maqmuiq arsiq siqle luf-eu mae. Tov nar, Miqyaer turdzae naeqlar-awr, arsaq saqler ngae zir jir ler ngae maqaer, Yeqsur Kalizaq Kali ngae maqaer, Miqyaer mirkhanq-anr maqya tafler ni, khoerbav seuq teuf teuf-aer yajawr nmr. Larghov-anr khofler mae-aq, larghov-anr khofler nya taef-a. Yeqsur-or, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer khofler nya mae. Ngar nawq-eu zaq pyeuf ma-awr, ngar Kalizaq ma-iq laer aer ler khawf ni-aq, ngar nawq-anr maqsiq laer Yeqsur-aer lar ngae tiqjawr ghof cawv cawv-aer ghae jeq pyeuf mae. Teumirnae nymr aryamq jav ngae safghawr dav ghawrka luf ngae, nuinoeq nuidur nuima deuq noeqpar-awr, ngar maqmr nya ngeur mae. Tsawrhaq ghaq nae-aq, Miqyaer-euq nuikhanr nuilov lafkhoer daef daefcaw ma laer teu yawduir ma-aer shaq mae. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer, Miqyaer aqdui ha naeq-aer jawr-awr ghaq aqdui ha-anr bifnaeq laf mae. Dzeurlaf ngae aer dzeur ya lof-aer, Shirgar laer bi ghofdaef lar nya-eu baoq aqdui ha jav. Naef-eu zaq pyeuf gar nae Miqyaer-eu zaq pyeuflar nyani janrnaeq laf-eu baoq aqdui ha lafkhoer anr-eu mae. Baoq teu nae aqdui ha-anr sheuqghae naeqlaf taef-a. Ghaqler nya-eu lafkhoer jawrluf-eu nya-eu khoertiv-anr keuvler nyani gharduq Yawsanr Miqyaer aqdui ha nae jawr nae janrnaeq laf mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Yawqha nav khoertav gar ya hawlar yawqha nav khoertav yawqha zawq nae yawqha lmrboq ni jawr, zaqmuiq jawrshar dov-euq khoer haiq mur-eu โควิด nargawr nae yabuq yalaw ir-awr daefluf laer guiqlanq bif-eu lafkhoer arsaq saq ma. Bye bye ครับ.